6:30 and 7:30. For this Fatherly providence, grant recovery for the stricken, strength to those who care for them, and success to those working to eradicate this scourge. So prays our Lord. Amen. Please be seated. We go around the streets of Poblacion. Veneration of the Santo Entierro will begin shortly. Let us do it in an orderly manner. Ang bagong alak. Sila na isang himno.